Dagiti tugot, iti dana ti biag. Bakit? Kumusta ti panagadaldag iti ubeng? Nasaya at mat. Aywan gayam, panagbabayad man gayam man iji pagadalan. Ag-examen man ang dagiti ubing. Kastaya, saan na bali? Tagsweldo ako mo tinton bigat. Agbayad kan ton inton sa marunong aldaw. Sige nga Rod. Ngam gatangat ton inton bigat para iti project da. Sige Ada ka di pa'y kwarta na batikan ka? Dapay mat mabalin ang maigatang. Siyakton ti makaam mo. Sige. Ngam no kaspari ka nagkurang, bumulod kan do pa lang ka ni nanang, ta sukatak to nito nagsweldoak. Umanay mat siguro lakay. Saan mat siguro anang inaunay ti magatang akasapulan da. Ala, umay ka nga rudan tamangan tayon. Amangan no mabisinan dagiti ubing. Ayan daya. Adada iti siled da. Ar-aramidan dati assignments da. Sige, agidasar ka nga rudan, ta siya kon ti mapan mangayab kadakwada. Alma, mapan ka kadi makitsenda ita. Wan nanang, ada kadi pagatang yo. Awan nga rod nagyan ng Jeref May. Agpapalingki ako matapno sa anak kon arumwarpay. O sige nanang, kan adamot lagatang kakasapulan dagiti apo ko yo di eskwilaan. Sige itagilista ak nga rod. Dapay ngamin pakasidsid akot. Isuman laang ti pagatang ko. Kan amangan lumabalin asikan ti mangilutaw. Dalalaing kamutla ang agluto ngam siyak. Sige nanang, awan ti parikot. Ala, ilis tayo nga rod no anya ti kaya tiyo apaluto inton malam. Siyak ton ti makaam mo, nanang. Adakon bakit? Kasta nagbanglo na itilutlot to ma. Ay na, makasidsida kano ni nanang itilaing. Siyak ti pinagluto nan, ta si datayo kano aminan. Wow, naimas na ita Ngam kaya't nga rin kita anak ta day ta si dain. Saan mo't anapili dagiti ubing? Kaya't dauray anya. Pagsayatan na tanay surum dagiti anak ta saan nga agbalin ang napili iti makan. Ay, iwan gayang bakit? Ada ko maibagakan ka. Anya day ta? Kaya't ko kumati mangirwar iti motorsiklo, tapno adaw usar ka mapanagtrabaho. Ha? Awan pa'y mo ti maigatang. Pangalaam ngay. Oray hulugan tan Saan mo't siguro anang inaunay iti maibayad iti binulan? Sigurado ka. Amangan no saanan nga umanay ti masweldom para kadagiti kasapulan tayo tito'y balay. Kan kasapulan dagiti anak ta no mainayon pa'y day ta ibagbagam. May pamuspusan day ta, Alma. Alagit din, umanugot kan. Amumot nga edipay, kaya't kundi maadan iti bukod ko ang motor. Ala, sikati makaam mo. Kunamot amay pamuspusam? Di, sige. Mangirwar ka nga rodon iti motor mo. Akin kuko angay iti day takabarbaro a motor, Manuel. Kuko ka nanang. Anya, gimatang ka iti motor mo? O nanang, tapno ada service ko ang panagtrabaho. Napintas ka day nanang? Ay ka, nagpintas, anak ko.
Naimbag man, tadaing gatang mo iti motor mo. Hulugan day tananang. Binulan na bayadak, tawan mo't kwartami a pangkas mi. Di nasaya tapno ada pa panantiswildom a binulan. Ada pa kakit kitaam. Kaano pa'y amadaan ka iti motor no urayam nga ada paggatang mo. Wan nga rod nanang. Madingarod ni Alma ididamo, taamangan ka no saan minto nakabailan pa'y dagiti babayadan mi. Apay kit din asaan nga ay katadamat trabaho. Amangan ka no kami na saan ton nga umdas ti masusweldok para kada kami nanang. Ta syempre may nayon ton dito yung motor abayadak. Kabailam dayta. Nailakit din aya. Diskarte laang dayta, anak ko. Nasingpet-met dagiti nakaikamangak man ng Emmy. Isuna laeng tababalawak ti panangpan panuynoy ti katugangak a babae kadagiti kayat ti asawak. Kinapudno naman ang kakaasiak amang ibad budget ti sweldo ni Manuel iti binulan. Saket na inayon pa'y ti hulugan a motor. Jakmat makapagkadkad taamangan no aga pa kami manang iso nga intulok kulatan. Ngamjak nagkibaltang, tapod no amakamkamtud kamin, sipod adabay bayadan mi iti binulan. Kasano ngay Manuel? Saan nga umaray ti sweldo para iti paggastos tayo diti balay? Kandag iti kasapulan dagiti anak ta. Katiyan anay mon Ititad ko matamin kin ka ti sweldo. Agremedyo ka matano kasapulan. Pagremedyo ako ma. Amumat nga awan trabaho. Malaksid no palubusan na nga agnegosyo iti uray basit laeng. Anya ko mga negosyo. Awan to pa'y pagpuunam. Saan mo't adakkel ti kasapulak? Agluto-luto aklaang iti makan wenno merienda mabalin ko nga isursur kadagiti kaaruba wenno kadagiti amammo. Si kaman, no amo mamakatulong dayta. Adamot na idulin ko abas ita kantidad. Panagkunak, umanay day jayan apang rugyak tapno makatulong ak kadagiti gastos diti balay. Sigurado kan iti dayta? Wen, masapon nga agkuti akmutan. Dumakdakkel ti gastos dagiti ubing. Iso pa'y ama inayon iti it-itad mo ti matgadakto iti panaglako-lako. Nangrugi mo nga agla ko iti makmakan di asawam, anak ko. Wan nanang, isumunti kayat na. Isupay ka na makatulong iti para gastos dito'y balay. Ay kat nasaya at ata na panunot na dayta. Dakil mo't atulong dayta nang runa ita nga dapay binulan abay bayadan nyo ang motor. Wan nga ron nanang. Marigatan ka na amang yan anay iti mapatbate as swildok. Isa na panunot na tikas jay. Sapay ko mangarot na makatulong agpaisaw. Ado ti am-amaw kan gagayim ni Alma. Sigurado ama ipaibos na amin alako na. Nalaka ama ibos ti makan, anak ko. Dayta ti kagrunaan apagaayat dagiti aggatang. Alma,
Mabunyagan ka no intong Domingo di apo ko ni Uncle Yu Aramon. Agberbirok na iti mabalin at tumulong ka no nga aglutaw. Nanang. Imbaga kasi kalaengan, tanalain ka nga aglutaw. Si Kanti mapan tumulong, tapno saan dan nga agbirok pa iti tangdanan da. Ha? Siyak, Nanang? Mas nalalaing da pa'y mo't nga agluto angam siyak, Nanang. Ay kat iluto dalatabat aje kayat da. Ngam imbagak asi kati mangiluto kadagiti daddo maaputahi ama ipasangaw. Mapan kantaw takababaen. Adote na itultulong da Uncle Yu kada kami idi agad adal pay laang nila kay Mau. Panawon mo ton tapno ag subalit da tao. Sige, Nanang. Sa anak to pa'y nga rod nga aglako. Tapno makapanak tumulong iti ayanda. Wen, bay ampay laang ti aglakaw. Mapan ka pa'y tumulong, tapno awan mo ti makunkunada. Kababaen, no awan man la ti maitulong tayo kadakwada. Kakaiso na nalaing kang aglutaw. Iso asikanton ti mapan. Uwan, Nanang. Dinamag mo diti lugar tayo, analain ka kanong agluto, bakit? Ha? Nagkunamot? Dagiti na pa ni di nagpabunyag da Uncle Ramon, itapo ko da. Impadpadamag na ngamin, asi ka tinagluto ka dagiti dadduma na ipasango ka dagiti sangayili. Isa ako na da, nga adda kanugaya mon maayaban na mapanagluto na adagpas ka. Kasano amasangok day tano, aglaklako akmat. Sayang ti matgadak iti may sangaal daw no jak aglako. Namnamaan nga minan dagiti sukik ti inaldaw apan naglaklakok iti makmakan. Kat saan mo ta ka na yun? Mapankalat na damayap kun ka tapno saan da nga ibaga na paidam ka. Makitan to Wan gayam, nagsweldo kan samutan. Yagmon tapno adda maigatang ka dagiti masapsapol diti balay. Imbayad ko na iti motor. Ha? Kinadamot pa ka sa pulak iti nabati. Sigapay laeng, total damot kwartam. Kat no pagpupuunak matlaang ti dadduma matubtubok. Sakit sa anak pa'y anak kalako idi nagpaskan da Uncle Ramon. Umanay man na day tangay sidsider maun. Jack mo't isidsidir. Ngam amuyo mo't ano sa anak nga aglako kat sayang ti matubok iti may sangaal daw. Kan saan mo ta porke adda panggadak kat saan kan nga agrimit iti sweldom. Nagadula ka ta sa umo na ya. Italaang mo ta adda nga rod pangusarak iti nabati aswildok. Agparbang ka di, Alma. Nay, kasinsin, si kamot di masabat ko dito sindahan. Nay, si kamot gayam kasinsin inggaw. Apa yan? Nagadumot ton day taimot mo. Ginulpim samot ton ti amin alako dito sindahan. Ay na, ano pa iti saan na nagatang kasinsin. Adani, bakit ijilugan? Inyon unanan, nagiti daduma aginatang may. Apa yan nagado tigat-gatangan niyo? Kasla agpaskan kayon samat. Wan kasinsin. Anibersaryo mi man gani bakit ko iton bigat. Agsangpat dagiti bisita mi naggapo di abroad. Kandagiti nagbalin na kaopisinaan mi day. Iso asigurado nga aduti sa nga ilimi iti day tangal daw. Kumay kayon tumot Ay huwan akasinsin. Ay huwan gayam. Amang ano masapol yu ti tumulong kada kayong aglutaw. Wan nga raw kasinsin. At iti bagbagada matangdanan nga aglutaw. Japay mo nakasarita. Ay na, saanan kasinsin. Isupay di itangdan niyo. Di latan asawa ni Manuel ti baunot nga umay tumulong nga aglutaw. Ay wan, ni Alma gayam. Ay na, nagsayaatan kasinsin no ni Alma ti umay aglutaw.
Ang masango na nga ta. Di mo taglaklako iti makmakan ngayon aldaw. Mabalin mo't asaan pa yung aglako no mapandita balayaw. Bayam tayo siya akong timang ibaga. Isunti paglutuan niyo. Tapno di pa isuti itangdan nyo iti bayadan yung aglutaw. Nilatan alma. Amangan no kababain mo't kasinsain. Damagam to no manutitad mi atangdan na no isuti may aglutaw. Saanan? Kasla kayo sabsabalay. Awan tinas ko na panunutan niyo. Siyak ti makamo amang ibaon ka ni Alma mapandita balayaw. Magyaman ak nga ron no kasta kasinsain. Namnamag to nga ron ni Alma. Tapno di akong kasarita di bagbagada matangdanan nga aglutaw. Wan kasinsen, ni Alman tulaangan. Manipod na amuan kan nakita ti katugangak nga aglako-lako ak iti komporme amakmakan. Kan amok ti agluto iti nagduduma aputahe manang Emi, siyak metten ti kanayon na nga ipasungalngal tunggal adda agpasken iti lugar mi. Makakaamulatan a makitultulag nga uray dinak pay nakasasao. Di na pay panunutan nga addamet trabaho nga in-into narek. Basta tinapatagkan kwa na, kat timako na dagiti tattao, analaing at tumulong ti pamilyada. Ngam ti dakas na, siyakmat nga rod ti mapatudon. Idi damo, jak ingkan kanumanang. Ngam idi masansanan, nagreklamo akmeten ken nilakay ko. Kat iti na minsan, ay na, Manuel anak ko, nataymot gaya man ni kakapunsaw. Sa payawan dito'y dagiti anak da, adada amin iti abroad. Siguradong agsangpot dagiti nanang. Imposible maitabon ni Tata Punso nga awan dagiti anak da. Sigurado nga adun to ti tao di tabalay da kabayatan ti lamay. Anya nga taay at mabalin ama itulong. Nanang. Ay amukon. Ni Almagayam. Isun ti baunan ta mapantumulong nga agluto ken agasikaso inton agsangpot ti bisita da. Ayan na ayan ni Alma. Aday ti kusina nanang. Mabit lang tapok kawak tapno makasarita yaw. Alma, umay ka man bit dito oy. Umaya kon, mabit laang. Daka hindi makasarita kan kuha na nanang. Aday tan. Apay ayala kay, anyat ibagam. Ang kuha, ni nanang, ada ka no ibaganakan ka. Alma, mapankanto man tumulong nga agluto ken agasikaso ija ayan tinatayan. Ha? Natayan ni kakapunso. Kat sigurado nga adun to ti makilamay. Ken agsangpot to dagiti anak na nga agapo iti abroad. Kasapulan dati agluto iti maipasango kadagiti aglamay. Apay ngay asyak nanang. Imposible mo't nga awan ti maibaunda kabagyanda. May mayat matlaang no amuda nga adda tumulong akarubada. Si kanton ti mapan. Kat siyak kanayon aktumot amapan makilamay. Kababae no awan man lati maitulong tayo mat. Wan nga rod. Amumutan diti lugar mi Alma. Agti tinulong tagkakaaruba no dadagiti kakasta pasamak. Kasanon nga iti panaglakok nanang. Sapay sigurado ama nung aldaw ama imasayag ti bangkay. Bayab pay lang ta panaglakom. Saan ama pukaw dayta? Tinapatag, maipakita tayo ama pang namnamaan da tayo amang tulong ita kadakwada.
kasano daytan. Mano nga aldaw ajak nakalaklako, taaddaak mat nga inaldaw iti ayan ti lamayan. Talaga kasta timulong tayo nga rod. Sana bali ta na itabunan. Makalako kan tumanan. Kasano ang makalako ak adagos, katjak pa'y naikaro ti bannog kan puyat ko. Jak mat makaturog adagos tunggal agawid ak diti balay. Taas si kasuk pa'y dagiti anak ta mapan ag-eskwela. Di aglako kan to inton kabailamon. Basta yentregam nga rod amin na sweldom Manipod idi aglaklako ak, danda ni awan mo ti ipaimam asweldom. Win ka di. Isong orda pinalubusan ka aglako-lako tapno makatulong ka. Kasano nga rod makatulong katak-tak-takan dakmat. Kaya tiyo ti tumulong iti kaaruba, ngam siyak mo ti pasungal-ngalyo. Amuyo mo't nga da trabaho. Saan mo ta ka na yun? Wen, ta saan mo't akanayon nga dagpasken, wen numatayan. Ngam tunggal adda, obligado asyak ti mapantumulong. Di nakpay amumot nga irasunan ka ni nanang mo. Di ka pa'y maasyan kanyak nga asawam. Amumot ni nanang. Naimbaga na, masapol na masurog. Tano saan? Kagura na kanton, iti agnanayon. Apay, naggapuam, kat saan kamot anapan naglakaw? Inmun unaak pa nagawid ng mitisi ka. Napan mi kinasarita jam amo ni Kumare Nida, amang ipatakder ka no iti karinderya. Kat ano ti pakasik na miti dayta? Siyak nga rod ti inrekomenda na amang i-manage iti maipatakder a karinderya, kanayon nga min iti abroad ti akin kukwa. Anya? Agtrabaho ka ijay kunam? Kasano ti pa naglaklakaw? Kay kayat kun daytoy, ta sa anak unay ama bannog. Ken adaalaan mi ako ken serbidora. Siyak ti agyan ijay kaha, ta siyak ti talken ti makinkukwa. Anya? Wen, ket agisagsagana dan kadagiti masapol. Tamang rugi kami kanon iti kabiitan a panawen. Awan mo't problema kadagiti anak ta. Ta ijay danton a mangal daw tunggal ada klase da. Sigurado kay ti dayta serkam? Wen lakay. May mayaton ditoy ta sigurado ti sweldok abinulan. Kumusta daw mo nang aldaw ti pananglukat yu iti karinderya? Mayat lakay, napigsa, nang runakat asidag iti paradaan dag iti jeep. Kasta unay nga rod araksak di akin kukwa. Adda ngamin itay nang lukat kami. Di nasayat nga rin no kasta. Oh, di ka di mabambannog unay. Anya ko mati pakabanugak, kat ijayak laang matkaha, kan bantayak laang dagiti trabahador. Ay wun, berbero ko nakagayam itay ni nanang. Ada ka no'y bagana. Kunakmot anang rugin di karinderya ngay matonam. Anya ka no ayat bagana? Umay to ka no ito madamdama. Amang ano mang manganda pa'y. Orayim latan. Sigurado nga umalato yung adagos ni nanang. Ano ibagayo nanang? Hawan alma, ada nga min agpasken a kaaruba, kat masapol da kano ti kaduada nga aglutaw. Imbagak asikalaangan. Nanang, saan ako na mabalin? Adan imat matunak a karinderya, kat jak mabalin ti aglangan. Oray maysa, wenno dwalaang nga aldaw. Pasensya kayo nanang. Manipod ita, saan ako na makapan kadagiti kakasta apasken, taaddan trabahok. Ay kat kasano nga rodan ngay, ama katulong tayaw, no saan ka batan ama palain. Ama nga no adama kunada kada tayaw. Pasensya dan ananang, ta saan mo tan ama balinti kanayon nyo abaunan.
Addan obligasyon ang masapol atong palak nanang. Siyak laang tinangitalkan ti akin ko iti negosyo na. Iso asaan ko ang mabalin abay-bayan. Tagariti katugangak iti daydi akanito manang Emmy. Kinapudno na, talaga nga inggagarak ti nagbirok iti panggadak, tapno maliklikak ti kanayon a pangibaunan da kanyak. Kat napagasatan akmet, taada nagtalak kanyak nga am-amo ti gayem ko. Kayat kumot ti tumulong ko mamanang, ngam nakitak asansanan damutten. Kasla obligasyon kumutan ti agserbi kan tumulong kadagiti am-amuda nga agpasken. Di da pa'y mapanunot nga adamot obligasyon ko ang masapul nga ibaklay ko. Tinasakit, di nakpa'y maikalilis met ti asawa. Agtungtong palatan iti amin akayat ti inana nga uray marigrigatan akon nga asawa na. Awan mo ti sabali apanggap ko iti panagtrabaho no di ti makatulong iti asawa. Itamanang saan kami ang makamkamtod, taaddan nam na maak abinulan asweldo. Kat saan akon amarigatan amang ibad budget iti it-itad ti asawak asweldo na. Idi na iring pasmi ti hulhulugan mi a motor, nalabit ang nakapagpanunot motan ti asawak, iso nga iyawat na mot aminan asweldo na kanyak. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Alma. Alma, pagayam ko. Dayawon ka iti kinasingpet mo a manugang ken asawa. Awan ti sabali a pinanunot mo, no di ti pagsayaatan ti pamilyam. Kat bilibak mo't iti naramid mo. Nagsapol ka iti trabaho, tapno saan kan nga obligado nga agtungpal iti amin akayat a pangibaunan ken ka ti katugangam. Katkas kinunam iti surat mo, nakaginawa kan, ta saan kan amarigrigatan, ken nakapagpanunot meten ti asawam. Sapay kuma ta agnanayon ng tikas ta mapaspasamak itakada kayo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Tatang, rabiin, ngamaapay nga awan pa'y ni nanang. Napanan na aya? Wan nga ron, tatang. Itay pa'y bigatapin manaw ni nanang. Ang mga nadala na kataktakan na anak ko. Madamdamalaeng sumangpot to ni nanang yo. Mabisina kong tatang. Saan tayo ka di payamangan? Tinasaya at umuna kayo amangan ka ni manang mo. Taurayok laangan ni nanang yo. Ala, umay kan ading, mapantan iji kusina tamangantan. Sige nga rot, manang. Atay jalinutok amakan anak ko,
Mangan kayon, tapno makaturog kayon, tane. At dapay klase yun itong bigat. Umalati wak labi iti tayan dananang. Agsubliak mo't ladagos. Wan tatang! Nay, rabi ngam imbalatiw ka pa ilang dito, anak ko. Nanang, damagak ko man nakita yung itay bigat at pimanaw ni bakat ko. Nay, ay, jakmat na si putan, tada ki jay likod nga aglablaba. Apay aya, anak ko. Wan tati pakada na kanya kat mapanlangit ayan tigayom na naggapo ka na yung Manila. Nga maging ga itakat awan pa ilaang. Anya, na, rabi ngam di pa'y simang pa. Wan nga rod nanang, damdamagan da kita anak me. Napnapanan na nga rudan ngay. Itaaman pa yan arabyan ang nagawid. Saan mo't asigod na kasta? Madandanagan nga rudan nanang. Ang mga naan yan tinapasamakan ko ana. Jakmut nga rod mo, no sa dino ti pagnanay dan jagayim na, tamapan ko kuman kitain. No pudno nga ijay tinapanan ni Betty. Ay na, kasano nga rod amapan ka no, di mo mo ti papanam. Urayam lata na, ang mga no adala ang nakataktakan na. Ay, sige nga rod nanang. Agawid akong tawan kadwa da kita ubing. Madamada nga minamangmangan itay pinanawak ida. Malanga rod anak ko. Urayam, ang mga no madamdamalaang at dantunday jay. Apay nga taas sa balit agparparin na kanyak. Ita lang amin nga inaramid ni Betty ti kastoy. Sapay kadagiti napalpalabas nga aldaw kat nadlaw ko akas lakanayan na masiksikuran. Nang runa no malagip na ti kasasad mi ti biyag. Basol ko nga ron no nakurapay aklangan na kiasawaan na. Araramidok mo ti amin tapno may paay ko amin nakasapulan da ngam. Ay, kaskas di mo ta saan da map-map nag. Oray nga tapatayo kung tibag iti katatrabaho ko. Saan la tamap nag? Ay, makatorturog ako pagod din. Nabalduga kami dito tayo. Dito yaklatan sa alas nga aginan. Barang sumangpot to ninton madamdama ti asawak. Ay naimbag tayo malatiw kan anak ko. Mapanak ko ba di tabalayaw tada ibagakan ka. Anya day tananang. Talaga ka di asan ang nagawin idirabiin ni Betty. Saan nga rin nanang? Madandanagan akon. Ang mga naanyamot ang tinapagdag na. Ay na anak ko. Nakita nakitay di anak ni Nanam amiling akaruba tayo. Nakita na kano idikalman apimanaw ni Betty. Kat adaimot na adakkel abag. Ha? Damdamagan na kano nga road no papanan ni Betty. Dakkel abag ko na yo? Ni, an mo na nga iti dakkel abag? Kinitam ka day, no kompleto matlaang tibadbado di asawa mi di balayaw. Saan nanang? Tajakmat namnamaan nga dagayang bag nga imot na pimanaw. Ay na, anak ko. Pinanawan na kayong samot ni Betty. Apay nga aging gaita kat saan mo't na sumagsangpot. Ngaman niya kung bati pambaran na ang mga ramid iti kastananang. Awan ti amok ama kagapo, tapno panawan na kami nga aga-ama.
Day tingatan ti kasasakitan a pagteng iti biyag mi nga aga-ama manang Emmy. No siyak la siguro, amangan no mabaelakpay. Ngam ti pakaasyak unay ket dagiti anak mi. Manipod day di ipapanaw ti asawak, saanan a nagsubsubli a pulos. Awan mo ti makaammo no sa dino tinapanan na. Jak pulos impagarop a maaramid na ti mangpanaw kada kami, nang runa unayan kadagiti anak mi. Awan mo ti amok a makagapo, tapno panawan na kami, malaksid iti kanayon a panangisidir na iti kinarigat kano ti biyag mi. Naglabas ti tawan, talaga asaanan a nagparparangpay ti asawak. Adda idin iti kolehyo, dagiti dua nga anak ko. Ay da, bakit akatalagan anak ko? Agasam ta, adan iti kolehyo dagiti apo ko. Wan nga rin nanang. Diyak laing pagarup akabailak nga isakad ti panagadal da adwa. Dakkel ti kaasi ti Diyos anak ko. Amo kadi ka nagliway a nagkarkararag ken kuana. Iso aday ta. Di mo napupuutan a kolehyo dan adwa. Wan nga rin nanang. Mapunas amin narigat ang naglabasak, tunggal makitkitak dagiti anak ko. Kumusta nga tamot taan dyan nalaing nga inada? Talaga, kinabailan na kayo a pinanawan. Nauma siguro ni Tirigat idi nanang. Isapin manawan. Saan arason day jay? Hararamidam ba't ti amin? Kandi kay paymot naglanglangan amangan. Saan daya? Kaasi ti Diyos nanang. Dagiti anak ko ti nagserbi nga inspirasyon ko, tapno jak sumuko. Nasakit man ti napasamak. Ngam kinabailak alinabanan gapo ka dagiti anak ko. Sa nabale, tadimakkel na sisingpot dagiti anak mo. Kanasait na nga agadal. Saan amasayang ti sakripisyo manang paadal kadakwada? Katagyaman akmet kada kayo nanang. Tada kayo akanayon amang supsuportar kada kami. Manang, dandani ka nag-graduate. Excited akong paragan ka. Uray siyak mataading. Umunaak lang iti makatawan nga agturpos. Sumaruno ka matlaang adagos. Naimbaglangan ta na isakat ni tatang ti panagadal ta, manang. Wan nga rod, iti laksid ti napasamak iti pamilya tayo. Kinabailan na nga ingkaradap ti panagadal ta. Uray agmay maysa. Kumusta nga tamat ni nanang? Talaga saan na nagparparang manipod iti pinanawan na tayo? Obinta pa'y lang, idi manang. Di mon pagdadaalan ti panawan alagipan ti may papankan kwa na. Saan na ta nga impatag apulos? Tana iturad na ta saan anakita itinabayag a panawan. Sa bagay, nalagip ko lang matkit di amanang. Jak pa'y kat amon na niya tilangana. Basta siyak, apaman ang makaturpusak. Agtrabaho ak adagos, tapno makaginawa mo ni tatang. Siyak ti mang palupaskan ka iti kolehyo, ading ko.
Kasla kaano lang babasit kayo pa'y maan. Ita, nakaturpos ka ni Ticoleyo, anak ko. Kat gapo dayta iti ado a sakripisyo yu tatang. Iso nga agyaman nak unay kada kayo. Anak, siyak terumbang nga agyaman kada kayo iti kabsat mo. Tauray ka sa no tirigat yu idi nga agad adal, gapo iti narigat apa nagbiag tayo. Inka gumaan nyo lat ta tinagadal anaimbag. Rumbang lang aso balitan mi matirigat yu tatang. Iso nagsaritaan mi kani ading ko nga agadal kami anaimbag. Tapno da kami matimangi pa ay iti kinanam ay tibiyag kada kayo. Di yu panunutan day ta anak ko. Tinapatag, mapasayat yung agkabsat tibiyag yu. Tapno inton madanon ti kanito nga ipulang kun tibiyag ko. Nasaya at ton ti kasasaad yu apanawak. Adayo pa'y mapasamak day tatang. Nanaman nyo pa'y tibaligi ming agkabsat. Basta ikariyo asaan nyo abaybay ang tibagiyo. Da kayo adwa kani apong bakit. Ading, ada na pinta sa damag. Ne, anya day ta anak. Kasta nagragsak ka una yung mga ipadamag iti day ta, manang. Naawat akiti kumpanya nagaplayak iti Manila. Adan pa ka mo na kanyak. Ha? Agpay sumanang? Di mapan ka doon nagtrabaho iti Manila? Uwan. Ay na, nagsaya atan ngay maan anak ko. Adan tong trabaho. Uwan nga ron tatang, kat maragragsakan ak unay. Mangrugin amatunoy ko dagiti arapaap ko, tatang. Kat kaano nga ron amapan kay J. Manila, anak? Iti kabiitan na panawan, tatang. Agur-uray ka no ti posisyon ko, ijay. Ading, makaamukan ton dito'y, Di mo baybay ang daapong, kan ni tatang. Manang, siyak ti makam mo, di kagdanag. Basta pagpasyaran na kaming to J. Manila, Ay na, di pa ilan nakapan ni manang mo. Pasyaran ti ibagbagam, anak. Wen, ading, basta gadal ka mata na imbag, Tapno inton makaturpos ka, ibirukan kan tumatan ti trabahom ijay Manila. Ha? Ay na, kaya't ko day tamanang. Ijay tayo inton ngagnay damin. Ijay Manila. Napagasatan ti inauna nga anak ko ang makapagtrabaho. Iti may sa adakkel a kumpanya iti Manila manang Emmy. Kalpasan laang ti makatawan, si marunumat ang nakaturpos ti inaudi. Kastaunay aragsak ko manang, tanakitak ti bunga ti sakripisyok, manipod kinaubingda. Kas iti ingkari ti inauna nga anak ko animaan, na ikagumaan na ang naibirukan ti trabaho ti kabsat na iji Manila. Iso akalpasan laeng ti sumagmamano abulan, apaman ang nagturpos ti inaudi, sim marunumeten iji Manila. Napalaos idin ti ragsak ko, tain-inuten anatungpal dagiti arapaap ko. Ngam ko na dangaruden, no dadduma, ti katungkad ti napalalo a kinaragsak, ket panagladingit. Pimusay ngamin ti inak, kadagiti panawan anan na namon mi ti baligi dagiti anak ko. Idi na itabon ti inak, awanan ti kadkadwak iti pagtaangan mi. Ngam kasla sa anak matlaeng nga agmaymaysa, takanayon dakmat nga awagan dagiti anak ko. Agingga nga adda pasamak, adyak pulos ni namnama.
Sika, Siyak nga Rodhildo. Saan na ka di apastrakan? sige, sumrek ka. Naipatarimaan mo matgaya man to'y balay tayo. Apay nga da ka. Anya ti masapul mo. Apay, awan ka din karbangak nga umay dito'y balay? Kalpasan ti naunda panawan na kaawan mo. Panagkunam ka di ket at dapay karbangam nga agpakita ditoy. Sa anak ngay may dito'y tapno makisubangkan ka. Kaya't ko laang makita dagiti anak ko. Anak mo, kunam? Itala ang mapanunot mo nga dagayam anak mo a pinanawam ken inabandonam itinabayag a panawan. Amo kadakkel tinagbasulak kada kayo. Pakawanan na Hildo. Mailiwak ka dagiti anak ko. Naamiris ko ajak gayam kabailan asaan na makita ida. Kumusta Dan? Sigurado abaruken balasang Dan. Husto ka. Baruken balasang Dan. Ket saan da ka nakasapulan ta di makilda nga awan ka nga inada. Kaya't ko ti dumawat iti pamakawan kadakwada, Hildo. Inadak, kat amo kasandak akabailan at alikodan latan. Hinabailam tupay at inalikodan ida itinaunday a panawen. Eta? Ekspektaram abigbigan da kapay nga inada? Pangaasim, kaya't ko makita kan makasarita dagiti anak ta. Di mon makasarita pa ida, tawan dan ditoy. Agpadadan nga agtrab-trabaho iti Manila. Anya? Sa dino aparte ti Manila, itad mo kanyak ti address data sa pulag ida. Tapnoan niya? Tapno re-revoke manan ti panagbiag da? Pangaasim Betty. Nalipatan dan ti sakit tinakam nga imbatim kadakwada. Nasayatan ti biag da. Agsubli ka laangan no sa di naman tinagkapwam. Pakawanan na Hildo. Saan anasaya at tinagbalin abiyag ko? Manipod pinanawan kayo. Ngam mabainak idin nga agsubli. Itala nga na ikanak itikirad nga agpakita kada kayo. Ngam awan matgaya man dito'y nagiti anak ta. Nabayagan na napakawan ka no day tatitartari gagayam, Betty. Ngam linipat kon ti anyaman na koneksyon mo kada kami nga agaama. Pinilim no anya ti kasasad mo ita. Iso nga anusam nga rod ti bunga na. Hello, Tatang. Kumusta kayo? Hello anak ko. Nasaya tay mawag ka. Nasaya takmat anak. Saan ta kapagdanagan? Imawagak, tada ipadamag ko kada kayo, Tatang. Katamok, sigurado maragsakan kayo iti ipadamag ko. Oray siya maan. At amot ipadamag ko ka. Sige. Umunakan, tamo ka na pintas adamag di ibagam kanya. Lakit di Tatang. Pasensya kayon, taitalaan nga ibagak kada kayo. Nagaplayak iji abroad, Tatang. Katkas iti sigod, napagasatan akmanan. Ang trabaho akon iji abroad, Tatang. Ay nagsayaaten anak. Maraksakan at parakan ka. Di pa'y kat mabatim di tanja adin. Wan, Tatang, ngam di kay agdanag. Kabailan na ti mabati ditoy. Ay, wan gayam. Anya jay kunayo nga ibagayo, Tatang. Anak, amo ka maklaat ka. Masapul ang maaman nyo da ito iti adim. Hindi na minsan nga aldaw. Kalata simang pad dito'y balay ti inayo. Anya? Napandita ni Nanang? Anya tinaramid na dita? Naimbag man, ta nakalagip kalpasan tinabayag a panawen. Kaya't na kayo kano ang makita, anak ko.
nga da kayon dita Manila. Kayat na nga amuan no sa dino abanda da ayan nyo dita Manila. Ngamjak pulos imbagakan kwan. Tadyak kayat ariribukan na kayo. Nasaya at matatang. Itala makalagip. Gaputa nakalpas kami nga agpadpada ka ni ading ko. Anak, di yun riribukan di panunod yo may papankan kwan. Imbagak na ito'y. Kayat ko lang nga maamuan nyo iti adim. Di umay dito iti inayaw. Sige nga rod, tatang. Umawag ak tumanan. Kayat ko pa'y makasarita ni ading ko. Urayan nyo ti yaawag ko manan, tatang. Anya? Napan ni nanang ijibalay, manang? Wan ka no ading. Iso ti imbaga itay ni tatang. Ta inawagak ngamin. Anya pa'y lang ti kayat na. Nalipatak pa'y kit din tilangana. Kayat nataka no makita. Ngam saan nga intad ni tatang ti address ta dito eh. Madanagan nak. Ang mga nupilito na ti agsubli ijibalay. Sigurado asan mo't lang nga umanugot ni tatang, manang. Ngam kasano no saan naasardangan ni tatang? Kaasimot ni tatang. Itata nakaginawan. Kan nalipatan nanti sa nga impaay ni nanang kankwana. Ita nga agparang manen. Anya nga rutin nasayat nga aramiden ta, manang. Ada na panunot ko ading ko. Total, dandani akmutan agabroad. Alaan talaangan ni tatang dito Manila. Total, agmay-may samotan ijibalay. Tapno uray agsubli-subli ni nanang ijay, awanan ni tatang amadanunan na. Ni, unyag paiso. O sige, kastalangan ti isingasing takan ni tatang, manang. Amok nga dan sa bale a pamilya ni nanang. Agsapsapol man siguron itigin awa. Iso ang nakalagip nga agsubli tayan ni tatang. Saan a-deserve ni tatang ti mariribok manan? Kalpasan ti ado arigat a napasaran na, manipod pimanaw ni nanang. Bayan tayo nga agsubli, no sa di naman tinaggapuan na. Tinapatag, maipanaw ta ni tatang iti lugar tayo. Agsardang tumatlaang, tadinan tunam mo no sa dino ti ayan tayo. Hello, maan, anak. Hello, tatang. Naimbagta na kariing kayo, pay. Nakapagsarita kamin ka ni ading ko. Maipapan iti anya, anak ko. Tatang, napagnumuan mi nga alaan ta kayo laangan dito'y Manila. Ha? Wan tatang, tapno ada kadwa ni ading ko inton makapana kon iji abroad. Nasaysaya at no agyang kayon dito'y. Apay akalat na ita a desisyon nyo, anak. Tapno agtal na ti panunod yo, tatang. Saan mi akayat ariribukan na kayo manen ni nanang? Sa balin ti biyag ti tunggal may sakada kayo. Bayan tayo ni nanang iti pinili na abiyag na, nga awan tayo. Anak ko. Ibilin nyo lang tanday tabalay ka dagiti kabagyan tayo dita. Nasaysayaatan nga inton agpakita manan ni nanang, katawan kayon dita balay. Ibilin nyo asanda nga ibagbagakan ni nanang, no sa dino ti ayan tayo no bilang laan. Amuda daytan maan. Saan tamot nga mi nakompormi di pa nagsubli ni nanang yu dito'y lugar tayo? No kasta nga rod, agsagana kayo. Alaan nyo dagiti kayat yung itugod diti Manila. Umayda kayo sukunan adagos. Agpakada kami kani ading ko iti trabaho mi. Sige. Lukas ta ti pangadeng yung agkabsat, anak ko. Da kayo nga rod ti matungpal.
Nasakit man tiriknak, amang panaw iti balay, kan lugar a nagtali na edan mi iti naunday a panawan, awan na aramidak manang, kaiso ti kayat dagiti anak ko. Kayat da nga agtalnan tiriknak. May mayat kanon nga awanan ti madanon ti inada iti balay mi, tapno sardengan nan ti agsubli-subli. Ta saan mi nga amuno anya talaga ti panggep na, iti kalaat a panagpakita namanan. Apaman a nakapagdadan na kamin iti syudad ti Manila, kat nakaabroden ti inaunang anak ko. Ingka gumaan ti buridak ko ti nagpayakar iti destino, nga isuitan ti ayan mi, manang. Pasensya kayon, no jakon inlanad pay iti surat ko, no sa dino ti lugar nga ayan mi itan. Amkak ngamin, nga amangan no maira na nga agdengdengeg ni Betty nga asawak, kat maamuan na pay, no sa dino ti ayan mi. Ulitek, ti agkid daw iti dispensar, manang Emmy. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko. Agyaman ak unay, iti panangyurnusyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Hildo. Pagayam ko a Hildo. Malidayanak, tasaanan ana urnos pay ti pamilyayo. Ngam hustumot ket di ti adda iti panunodyo, adiyo ammo no anya talaga ti panggap ti sigud nga asawam, iti panagsublina iti lugaryo. Tano talaga akayat na maurnos ti pamilyayo, idi pay kuma nga inaramid na. Bilibak met kadagiti anak mo, tati pagimbagan nyo ti kanayon apam panunutan da. Maipapan met iti panagkid daw mo iti dispensa, iti dimon panangibinglay iti sadino man nga ayan nyo iti agdama, awan anyaman na pagayam ko. Maawatak dayta, tati kang runaan apanggap mi, malaksid iti panangibinglay mi kadagiti padasyo adumdumngeg, kat tinaan anay asiguridadyo. Sapay kuma, tanasaya at tulat tamat ti biyag ti sigud nga asawam, ken ti ina dagiti anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag.